Häerzlech wëllkomm zu der drëtter Sitzung vu Videogames.lu Let's Play Mirror's Edge. An haut hu mer e ganz spezielle Guest hei, an zwar den. Cédric oder Bongo Smasher vu Videogames.lu. Oh ja. An deen net esou wichtege Laurent oder Ocean 5, dee soss och ëmmer dobäi ass. Voilà. Jo. Deen op mengem Kabel steet. Maja, mär sinn lech hei stoe bliwwen. Mär haten eis e bësse mam Stroum amuséiert. An jo, dann fänke mer direkt weider un. Den Laurent spillt grad. Jo, dann, der wësst schonn, wéi dat ausgeet. Bestëmmt besser, wéi wann ech herno spillen. Do weess ech awer scho rëm net méi, wou weider. Kann ech eriwwer? Soll ech der rëm verroden, wéi den Cheat fir ze kucken, wou et higeet? B. Ja. Jo, mee weis op déi Këscht. Ma ja. Du muss déi Këscht futti man wahrscheinlech. Nee, net futti man, just den Knäppchen drécken. Knäppchen drécken, ja. Ah ja. Ja, Dat ass halt praktesch, dass du sou Knäppchen, also Stroum ausschalten! Okay, dat war et net. Wéi komm ech eriwwer? Hä? Schon der net. Do geet wahrscheinlech net. Nee. E bëssen einfach, hä? Dann kucke mer e bëssen. Ja, do komm ech Do war wahrscheinlech ech net zwar erop, och ne? déi éischt Kéier e bëssen am Gaang. Also denk sou, hä, wat ass dat do? Sou, éischt Schrëtt. Ass gemengt. Op dat mer eppes bréngt, mengen ech. Éischte Schrëtt, da kanns kucken. Komm der Saach scho méi no. Jo? Ja, du, ja, du ass et rout, verräteresch rout. Jo, mee ech hat geduecht, et géif net duergoen, Sprong. Du hues geduecht, et wier fir elo. Hues dech enk ëmgedréint fir ze gesinn, wou s de eropgesprongen bass. Jo, dat war de rouege Knäppchen. Ech wollt einfach meng Féiss hier héich hiewen, esou. Lues net genuch, jo, hief se net an d'Lut. Voilà. Nice. Ok, ok. Sou, Ufanksschwieregkeeten. Lo geet alles riit eraus. Lo geet alles tiptop hei. Jo. Oh, yes. Dat Witzegt ass am Fong, bei menge Videoe maan ech jo ëmmer dee Männchen do uewen, deen mech kommentéiert an deen zu mär seet, wéi schlecht ech am Fong sinn. Lo kann ech tatsächlech eng Kéier dee Männche sinn, bis ech da selwer herno dru sinn. Jo. Jo, dann iwwerhuele mär déi mol. Ah, de Knäpp, de De Knäppchen, Knäppchen, voilà. Mat A, ech hunn verstan. Voilà. Jo, méi geschitt net. Méi geschitt net. Wann s de Stroum ausschalts, geschitt och am richtege Liewen net vill, wou s du sou gesäis. Ech, ja, ech misst wëssen, ech hunn eng Elektrosektioun oder sou. Voilà. Also. Follow the red line. Jo, wéi üblech, einfach dem Rouden no. Mhm. Eng klein Level wou och eng witzeg Szene kënnt, wou wou wous du och hoffentlech vill fails, well dat ass witzeg. Hoppla. Muss mol net bis dohinner kommen. So. Jo, ech fail scho sou also. Ah, oh, ja. Nice. Kuck mol, ob de Stroum net vläicht schon Nee, aus ech kuck net. Dach, de kuck mol. D'Rad ass grouss. Ech mengen, déi hat dat net esou gär. Am Rad, jo. Mee leeft hatt vun sech aus ëmmer méi schnell? Dat hunn ech elo nach ëmmer net matkritt. Wéi? Leeft hatt ëmmer méi schnell, esou steigerend vun der Geschwindegkeet hier? Jo. Ech weess net, well dat gesäit mer ëmmer esou lues aus an. Stroum ausman. Jo, dat war. Jo. Brauch brauch halt e bëssen. Ass keen Nitro-Schalter do? Jo. Gëtt am Fong en Trick fir méi schnell direkt ze lafen. Ja, da komme mer awer bei deng Bei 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 d'Protechnik. Speedtechnik, ja, Protechnik, ja. Mee wann en 2 rausgëtt, da kaf ech mer fir Computer, well dat do, dat, dat, nee. Ja? A fir, ja, fir Speedrun ass dat Ja. net optimal. Also, Ja, also okay. ech mierke schonn u mär, och wann ech elo ganz schlecht sinn, mee Mee ech géif dat do nimools am Speedrun hikréien, och wann d'Spill géif méi laang Also spillen. du kriss schonn natierlech e Gefill dofir, mee um Computer ass méi präzis nach ginn. Ja, mee du bass och méi gewinnt Computer ze spillen, Ja. ne? Wéi mit deem, ja. Ah, war elo? Ah, ma du hues gefailt. Méi, méi war et net. Am Fong kanns du och all méiglech Reklammen nei maache fir zum Beispill d'Freakshow Ah, um Radio Ara. um Radio Ara 105,2 oder 103,3 all zweeten Dënschden an der am Mount. Gutt ze wëssen. Ja, ja, ja. Dat ass eng Radiossendung iwwer Videospiller an och mat Videospillmusik. An wann der eng esou eng Testsendung willt lauschteren, da kéint der dat och op eiser Säit maachen, videogames.lu. Do ass, kënnt der Podcast lauschtere vun all deenen Sendungen. Mhm, mhm. Ja, ja. Mir fale bestimmt nach e puer Reklammen aus. Der Rad no, geh ëmmer der Rad no! Ech weess net, sot dat elo sou. Ech hunn d'Rout gesinn, dat ass gutt, ech brauch näischt ze soen. Ech just nach d'Rate rout sinn, he? Also engem sou engem dräidimensionale Raum ginn ech net een. Hues de Portal gespillt? Jo, schon Portal gespillt. Ah, okay. Jo, freck, jo. Well dat ass dann och e bësse méi schwiereg. Jo, jo. Mee déi Egosperspektiv, déi ass heiansdo sou. Ech weess et net. Ech weess net, wéi ech beschreiwe soll. Mat engem Mod kanns de aus der drëtter Perspektiv kucken. Naja, um Computer da wahrscheinlech, oder? Jo, jo, wahrscheinlech, ja. Fällt schon och of. Ja. War eng Fro. Ja, ech muss se sou oder sou anwenden. Mee am Fong. Naja. Am Fong mat der drëtter Perspektiv, du gesäis och, datt dat halt net geduet ass aus der drëtter Perspektiv. Verschidde Beweegunge sinn déck verkrëppelt Ja, ja. a verpixelt an dat ass schonn heiansdo witzeg nozekucken. Ja, loosst eis wëssen op d'Qualitéit, d'Tounqualitéit besser ass dës Kéier wéi lech, also déi lescht Videoe vun hinnen. Well dës Kéier huele mer mäi Mikro. Jo, méi professionellt Aarbechtsmaterial. Ja. Kann natierlech och sinn, dass dat elo guer net funktionéiert an iergendeppes total schif geet. Oh. Wéi mäi Gespills grad. Ja. Voilà, ongeféier esou. Nee, muss net onbedéngt sinn, well et ass en aneren Klang an je nodeem ass deen net net grad esou gutt. Ja, dat ka sinn. Ok, dat do hat ech och nach net fäerdeg bruet, dat do. Ech spillen dat Spill just fir Geheimnisser erauszefannen, déi hien Ja. net kennt. Also, Hien huet scho Weeër hei fonnt, déi hunn ech nach net gesinn héier. Eng Leedung, déi an näischt féiert am Moment. Kuck, do si ganz vill rout. Dat ass orange fir mech zwar, an ausser d'Réier do. Ah, lo kënne mer Ah, lo wësse mer et, lo wësse mer Ech et. weess, wou mëttlerweil nach Stënn sinn, jo. Genau. Hee, schenken. Wat ass dat? Dat Geheimwee oder wéi? Nee, nee, dat ass well den Charakter sech laangscht. Ah, do war e Ventilator. Hu ech elo richtig Ja. gesinn? Ech hu grad net op de Bildschirm gekuckt. Ja, de Sascha hat Du natierlech hues schon näischt net, nee, gesot. du hues schon näischt gesot. Du has esou en Das- diabolescht Grinsen um Gesiit. Ja. Ja, mee déi hei Zeen, sou wann e laangscht d'Mauer geet, de Charakter, an hat mer an enger anerer Folg, déi elo nach net eropgelueden ass an deem Zäitpunkt hei, mee do hu mer och scho e bëssen driwwer geschwat, dass de Charakter dënn ass. Ah ja, ass ja wouer. Ass wéi eng Kaz. A Mus, gell, fette Rollmops, meng ech, wär hei net méi ze falen. Ah, ass A. Ja. Jo, ech fannen awer gutt, dass de awer gestuerwe bass, well soss wär et ze langweileg. Jo, ma jo, mat. Also da gëtt meng Perspektiv herno jo mega spannend, wann s du Doud brauchs, fir dat bësse méi interessant ze gestalten. Mhm, ech hoffen, du stierfs. Ja, méi wéi eng Kéier. Ech hoffen Ah, hunn ech elo ausgemaach hei? Jo! Wey! Stell der mol vir. De Mikro ass méi bei dech gedréint, dowéint héiert een dech besser. Dat ass bestëmmt dowéinst. Ech hu méi eng Jo. autoritär, staark Stëmm. Voilà. Shit. Ich hätte niemals einem Cop vertrauen sollen. Er gehört zu Ropeburn. Ich wette, er steckt bis zum Hals in dieser Icarus-Sache mit drin. Ich mache mich auf den Weg nach oben. Mal sehen, was ich über Pope und Kate rausfinden kann. Voilà, da kënne mer erëm schwätzen. Yay! Okay. Hm. Ähm. Nee, hör op. Ech hat iergendwelch cool Moves man einfach mein Këscht geklappt. Wow. Oh, oh, hab ich mich erschreckt. Den huet zwar giel Zänn. Faith? Ja, mir geht's gut. Ja! Du hues net gepackt, dat do wollt ech erreechen. Wat? Well, wat der stierft. Dat ass esou eng okay. scheiß Plaz dat do. Okay, ech, ech war ech wousst, dass ech deen entwaffne misst, dat war sécher. Awer ech hunn op meng Mann gekuckt, war dat entwaffnen? Ech weess et net méi. Hunn ech X gedréckt fir Slow Motion fir méi Zäit ze hunn, awer dat war wahrscheinlech net de Fall. Surprise! Oh. Mee sérieux, lo kuck seng Zänn. Du hues awer mega wäiss Hoer. Dat ass en Ex-Wrestler. Wéi entwaffnen ech da lo? Y? Ja. Ech weess et net. Okay, mir gesinn déi, mir gesinn déi Zeen, mir gesinn déi Zeen nach 3 mol. Ëmmer e bësse méi oft. Kann ech eng Slow Motion maachen? Do. Nee, dat kann net sinn. Bam. Oh, dat ass. Mengt Dir wierklech, dass hatt eng Fra ass? Geil. Se schléit déi ganz Zäit iergendwelch Leit. Du hast Kate Connors reingelegt, richtig? Die Polizistin? Klar! Es muss dein Kopf sein, oder? Ich kümmere mich nicht um Politik. Wer hat Pope erledigt, du? Nein, ich hab jemanden angeheuert. Wen? Einen Profi. Wir treffen uns morgen um zwei im Atrium des Einkaufszentrums. Du erkennst ihn schon. Warum war Miller hier? Ah, bist du sicher, dass du das wissen willst? Zieh mich hoch, dann reden wir. Vorsicht, Faith. Wenn du mich linkst, bist du Matsch. Klar, klar. Ah! Ah! Shit, Merc, hier schießt jemand. Ropen hat's erwischt. Was zur... Die Cops lösen die Party auf, also verschwinde. An d'Dier. Fir mäi Saz fäerdeg ze maachen. Oh, Freck. Ah, well, wéi laang wäert de Video opgefouert hunn, hä? Dat ass awer elo blöd, dass du dat bei der zweeter gepackt hues. Ech war do éiweg am Gaang. Hien ass offensichtlech besser wéi s du. Jo, Bei dem offensichtlech. Entwaffnen, jo. Obwuel et net schwéier ass, mee awer, et huet ni geklappt. Ech hu mech esou opgereegt bei deem Schäiss do. Dat dat coolst ass bei schwéier, well bei schwéier hues de och d'Entwaffnen ass net rout, do ass näischt méi rout am Spill. Ach sou. Da wär Dann, am dann Fong. kanns du net déi ganz Zäit einfach Y spammen. Nee, Hm. dat wär ze einfach. Okay. Mee ech fannen e bësse blöd, datt se et bei schwéier gemaach hunn, also datt dat net méi rout ass. Boah, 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 bin ich falsch gelaufen? Nee. Ich war ver- Ah, Déi ass, Oh, déi, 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 do war ech jo grad. hannert sech zou. Well wanns am Fong wanns de op schwéier spills ass jo méi interessant well s de ween net direkt fënns. So. Ja. Ja, mee du, de Problem ass jo du, dass du, du spills net direkt op schwéier. Ja, well de Problem ass da kriss de och lo méi Schoss Damage dann wéi dat scho kritt kann net sinn. Ah, dat war mat Méi Schoss Damage an du bass wierklech ze schnell dout. Bum. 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 So. Muss si just zweemol schloen, da sinn se freck an dann awer dräimol mat der Shotgun. Ja. Äh, Y. Y, voilà. Ech wousst, wéi een d'Waff ausgeheit. Ech hat richteg. Ech mengen net. Dann dréck mol B. Wou kann ech da kommen, ne? Dann dréck mol enker B. Ah, ech muss genau hire Wee huelen, deen se wëllen, oder wat? Am Fong net. Ja, dat war jo grad rout. Wéi, ja, lo ass erëm een do. Wanns du nach kicks, dann wäert eppes Guddes ginn. Ech mengen, dat war de falsche Knäppchen. Ech hu mech mat deene Schlo mech net, ech dréi mech léiwer ëm. Dann ass wéinstens an d'Gesiit gaang, voilà. Sou, an nach eng Kéier. Mist! Ja. Ah. Ja, war awer net. Do ass deen nächsten, dee leschte, wou ass deen? Ass eropgelaf, ne? Ech hunn Timing elo, gell? Ech ech Kann net si, Timing. gell? Der Aufzugsschacht ist der schnellste Weg. Der einzige Weg. Ah, war der Aufzugsschacht. Ah, der Schacht. Ah. Ah, wieder d'Mauer sprangen an Kapp wieder. Ei! War schon mal gär. Stell mol vir, du kucks grad engem Mënsch no, wou iergendwéi do sou déi ganz Zäit mam Kapp widder d'Mauer spréngt. Wéi, wat? An da rëm roffält. Voilà. Voilà. Lo, lo adrécken. Nee, schloen. Ok, du muss iergendwou spontan riwwersprangen bestëmmt. Ok, waart, et gëtt an engem Aufzugsschacht gëtt et e Knäppchen, wou s de just muss drécken, da fält de ganze Lift erof. Ma jo, falls Ok. een dru schaffen. Ech hat am Fong gehofft, du gings erëm stierwen, sou war elo erëm ze blöd. Oh. Do däerfs de schloen. Ja, Dir schloe mer op Knäppecher drécke mer. Du hast deine. Absolut näischt. Dann äh, loosse mer ons inladen. Wéi laang maache mer? Uff. Menge mer maache lo Schluss fir deen éischte Video, ne? Jo, well mir hunn elo guer net op d'Zäit opgepasst an am Fong si mer elo e bëssen driwwer, mee et ass jo am Fong egal, well mer kënne méi wéi 15 Minutten. Jo, mee et gëtt max, jo, mir kënne souwisou maximal 18 Minutten ophuelen. Firwat sprange ech do erëm erof? Voilà, dat do wollte mer elo nach gesinn an da maache mer elo e Maache mer klenge hei op Stopp. deem Eck hei kuerz Stopp. Bis dann am nächste Video. Ciao.